Гьаб нилъ жинда жанир ругел заман ккола хасалил заман. Хасалалъул цо гьадинаб мисал бачизе бокьун буго нилъего нафсалда хурхизабун. Нилъ хасал тӀаде бачӀунеб мехалъ церехунго хӀадурула, рокоре ун цӀул бакӀарула, цӀадаб лъезе букӀине. Хинаб партал бессула яги босула. Рес бугебщинаб сабаб хӀалтӀизабула хасал борчӀизе букӀине. Нилъеца цохӀониги яс гьеб хасалил иш тӀамун толаро Аллагьасде. Аллагь гурхӀулев вуго, Аллагьасул цӀоб гӀатӀидаб буго, Аллагьас жинде хинаб рукъ кьезе батила. Аллагьас дун хинаб партал гьечӀонаниги квачалев ватиларин абун нилъеца Аллагьас тӀамун толаро лъицаниги. Амма щайха тӀамун толеб буго гьаб ахираталъул иш? Нилъ цӀакъ кутакал руго гьелъул рахъалъ, хьул хьудизе Аллагьасде, гӀамалги гьабичӀого. Яги нилъеда ракӀалда иш ккун бугеб, хириял диналъул вацал, гьадаб ахират, гьадаб кӀиябго рукъалъул цояб жужахӀ нилъее гьенире ккечӀого букӀине гарантия кьун бугин абун. Яги доб кӀиябго рукъалъул цояб жужахӀ, жужахӀ нилъеда лъала цӀорорабги буго, замгьарир жинда абулеб. Гьеб цӀорораб жужахӀалъул цӀорой гьаб дуниялалъул цӀорояса дагьаб бугищ ккун буго нилъеда? Долъие гӀамалги гьабичӀого, гьаб дуниялалъул рокъоб хасал нилъеца борчӀизехъин гьечӀо, цӀулги бакӀаричӀого, хинаб парталги гьечӀого. ГӀажаибго нилъер хьул цӀикӀкӀун буго гьадаб жо борчӀиялда. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «اشتكت النار إلى ربها». ЖужахӀалъ гӀарз бахъанила БетӀергьанасде: «Я БетӀергьан, дунго дицаго кваналеб буго боркьиялъул кутакалъ, Аллагьасго жужахӀ боркьиялъул кутакалъ». ГӀарз бахъараб мехалъ Аллагьас изну кьолеб буго жужахӀалъе хӀухьал биччазе. Гьанже абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеда гьаб дуниялалъул рокъоб батулеб кутакаб роолил багӀариги, гьединго кутакаб хасалилъ тӀаде бачӀунеб, цо-цо мехалъ бачӀунеб цӀоройги, гьеб бугила, доб Аллагьас изну кьураб мехалъ, цояб доб багӀари, цӀадул жужахӀалъ биччараб багӀари, цояб бугила гьаб цӀорораб жужахӀалъ, замгьариялъ биччараб хӀухьал къватӀибе. ЖужахӀ буго цӀорорабги, жужахӀ буго цӀадулги. Гьеб нилъеда дандчӀвазе бугеб чара гьечӀого бугеб жо буго. Аллагьас цӀунаги гьеб рокъоде ккеялдасан, амма нилъеца абулеб жо, нилъ гьагъадигӀан цӀакъ хӀадурлъун гьаб хасалие. Цинги доб ил долъул иш Аллагьасдаги тӀамун тун, тӀасалъугьун телеб батила, къабул гьабун телеб батила абула хьулаз. Гьеб жо нилъер ахӀмакълъи ккола. Гьединав чиясда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀмакъин цӀар лъун буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت». ГӀакъилав, цӀодорав чи вуго, жинца жиндир нафсги квегъарав, хун хадусаб букӀунелъе жинца гӀамалги гьабурав. «والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله». ГӀажизав, гӀакълу гьечӀев ахӀмакъав чи вугила, нафсалъе бокьа-бокьарабги гьабун, Аллагь тӀасалъугьун телев ватила, Аллагьас къабул гьабун телеб батила нилъеца абулеб киниги. Гьединав чиясда аварагас цӀар лъуна, гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀмакъилан абун. АхӀмакъ кинго вукӀинарев, нилъеца гьаб дуниялалъул ишазулъ цохӀониги жо, цо гьитӀинаб боцӀи щвезе бугеб бакӀ, хьул бугеб бакӀ бугонани, бугебщинаб хӀила хӀалтӀизабула, бугебщинаб гъоркьоре чи цӀала, щвезе гӀололъун. Лъицаниги толаро хьул тӀамун Аллагьасде, Аллагьас дун гьанив гӀодов рокъонги вукӀун, жинцаго гьаниведехъе босун бачӀилин абун. Амма гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо бучӀищха, диналъул вацал, гьадаб ахираталъул иш Аллагьасул цӀобалдаги хьуллъун, Аллагьасде тӀамун тей. Гьеб жо хӀадисалда аварагас абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀмакълъиялъул гӀаламат буго.